masing paya ko sakang no wati phaija nokja kamo haino salnai romoi haste wo belai kebang wati phai tongmani te a wati wo no phirang kongjagui koroksa sago derajak koroksa bwrui te abono no khasori mandiani angoi MLA poldang so naisui kha naisui mani ullo belai keno sak derajak nogui poldang so MLA bono sak hamnai na bagai jogal kha amai sak hamnai jaknani suba mung manai belai keno khatong mani mukti phaikha a derajak bwrui bwsai phiaba hastewo belai keno khairok ma sungsa khairok susu kami amchaini gonorok nogui teibo mukti klailai hasteni songko song tongnai rok ma ngoitene hospital ma thanglai mokor kok jagoi bakole tagi duita depta duitan iwatiyo nokoreni sedana bohang phangja duruk sabai mokor kok khang jawai mokor kok jana nge nin takalai ani basa baparai ma koirampara posim jemetsura kok jana bung khitama susmita rani tripura bor thamani kok jai tongna bor nogose noksing bisino tongmani koitar gong khna koitari koitaro gong khna koitaro go prai depta duitaro kasuk gya ko deptarong no সম্ভাবনা তো nei kokkhana go je 48 korom sorone MLA bo phai sokpai ka ban nai pheka hene bo phare pheka bo o sat numun nungla tini sat poldangsu bo phai nai pheka no ta bo hospital thanan bai saka bolai tak saka monu tilang di sagar kaple bottoman